Neli men ke Jonasing Terang, lapen neli rong labang ke Longrum Langso, Baliram Terang arong. Nang kethek abang ke 1973. Labang ke tarik 21 There chiklo. Ningkan 80 arta apor pen sitame lasonsi ning hangdun ane phinu sitame chopanpo, lason chojorompo, lapen dungkek tara lapuson sitame ba han-uk lason sitame neli bang lo kecharli ahut neli LP school, Lurulangso LP school si neli charlidun. Laso ta baideo bukuri nangvanpi tha pupo, bukuri sita ponpiji. Ba dungkek sita nangvanpi tha pupo, dungkek sita ponpiji. Tara sita nangvanpi tha pupo, lason tara sita ponpiji. Anke baideo abang atum aning kangsam, pine sika hini bak nangpatpipo, ba ahut pen ke sika kethom, sika pho sita lason nangpipo, anke pine pine chonampo. Jo lason abang bihek pen ta neli ningkan 80 arta pen ta lason kachojor kecholang abang neli ning hang. Neli 60 apoisa do neli rideng. 60. Lasi laso 60 pen neli mathalo amat bojar pen biscuit chovanlo. Kata biscuit pupu halaso ahut la thekthek do ho. Mane sika isi pen plangkep. Lasonsi chojor. Cookies ta lason thakthaklo. Lasonsi sada itum vanlo. Biri hompho lapen me aso jo lason vanlo amat neli halaso pensi kechojor pangcheng ponlo. Neli novet neli dolo, amatsi pu school ta charlidunbom, dunbom, bojar dampo, anke la school kedun pen bojar pen ita nang hormu nangchonampo, anke chovanpo, anke chojorpo. Seta neli halaso ahut hemprek dokoklo, phule su thek-o chonam, kerahi isi chonam, gilas isi chonam, lapen ke samot isi chonamlo, anke lang ta tibuk pensi kechobi. So tibuk pen chobilo, anke nemethangsi mane choklembomlo, mane dobomlo, lapusonlo jo. Dukan kebi kecheng abangke lake 87 aningkan penlo. 87 aningkan pen kechenglo, 87 September. September achiklo 19 tarik pen neli dukan kecheng chenglo lake. Kali voreng abangke madu ta aning hanglo he. Voreng keklem aphan ke. Seta la neli matha damlo. Kechojor cholang pen ta reng-i. Chojor cholang pen ta emethang chiklem pon chepaduklo pulo tangte emethang charjap un. Neli ta 60 vet pen isi kechopangcheng pen pini lo an. Osomar kechepangreng-i, osomar aphan ape ari lo kepecharli an setame chojor cholang pen loklo. Non nangli osomar bang ko-an lo tu? Banghini. Banghini. Ya, nangli amen bang eson? Inut abangke Rupjilika Terangpi, labang non fourth semester lo. Pen pinso oso abangke Bordili Terang, labangke non second year non toklo non. Banghini. I think there is a huge difference between you are being forced to do and you have a passion or you're passionate about to do something. I think Jonasing Terang has some passion that not only helps his family to survive, but also it is the biggest contributions toward Karbi society. So it's completely phenomenal. Chojor cholang along akesung abangke lalo. Sonni akesung abang. Isi akesung abangke ili emethang along pen ta do. Emethang along ili ke ekor, emuti, edon, erap, epi, epo, kadokave rong isi rup isi la saide. Apotsi Kisuman along lason do, inut ateng te, adhek atum abangke ikechoro ta do, seta adhek atum abangke pipedet keram pen, pipedetlo pulote, mane nangta lapen le kechedor-i kali, mo nangta sungse pinpe. Ojo laso abang do. Laso abangke penan neli akesung pon dolo. Bihek ahut hala isi cookies biscuit pu do, kevon tihum ko him kongvek pu cookies biscuit, non ke laso ahim penang pinung longle ma, halaso ahim chonam namer titi kulat lo. Do, ilong long ni do, je lason chojor cholangpo, mane pidundedet paji pulo tangte pidundet atum aphan pulote aning arong ponpo. Pidundedet aphan pulo tangte ington tekang ta do, ikipu tekang ta do, je theng aret areng pesodak na. Lason ta do, ikether tap ta lason kedo, ba kehang tap ta do, lason hedi, kangri kangkrang atum, inut banghini ke lapuson ta do. Neli la non ningkan 33 pen neli kechoklem bom pen ilong long ni kachetong abang lasonlo, bang akhei aso abangke, bangke ladak idim along nangkechodetji aphan, itum aphan abangke nangpaklemdun longledet nang, labangso abangke aning kamatha dokok apot. La kachonam kachoret dam long abang, latum akhei along abang lason do. Ili aphan abang ador nang-enchetji, alangtum amethang akhei aphanlo pulote kengsang atum abangke asap akachinghon kedo, ador pajumchet, laso abangke do. Neli non kephodam kechetong along bang an abangke. Athe neli la namvek namvek ahut setame hala bang amethang kengsang atum nangnam unlo pulo tangte ili kenam ahut setame halatum aphan abangke pu amek seta chepasiripdet tangte. Lapuson an ta neli theklonglo. Jo lapuson do. Athe la neli wholesale along le namdam pusitame non kadokave bojar along la wholesale along namdam pusita ador abang isivet lapen hala retail la kejor ladak arnivang la kejor bom latum along pen setame ador abangke isivet tangtitik latum. Tar mane latum angbong ke bang kacherap do, latum angbong aphan pen commission pi. Example lo, non neli alu le namdam pusita hala agadi along le namdam pulote jeneba sika 10 pulote haladak ta sika 10, lapen la thok roi roi atum along le nam pusitame latum along ta sika 10. Jo lapusonsi mane latum kedo. Ban Maggi le namdam seta hala alangtum wholesale along le namdam pusita carton along pen 1200 nang-enji, ili aphan ako hala khusra kejor atum along, latum along le he nam seta he laso 1200 si nang-enji. Seta alangtum angbong aphan abangke bang akhei isi hiyan aphan pulote asap ke akachikom do. Jo lapuson. Lasi lason thakthak si ajat ahormu along kenamdam along seta melo. Alangtum methang akhei hiyan aphan abangke asap oke bang kachinghon do, iphan abang asap o nang-enchet, lapuson abangke lake neli kepho-onglo. Pen latum along a policy amatsi do-o kengsang atum ke, non neli dak nam ongpo, nelong bang ador komchet ke dak nangnamver noi pupo. Seta dak namdamlo pulote arnisi bak ilitum along ador nangpakongpo, seta penap penap dik abanglo pulote pijo pen longte ador abang ako nangpabat phakpo. Lapen ako lapuson seta do, pini ahormu namdamlo pulote ison bak ahormu abang nanglodun tenedet pupo. Ili ako chehang damthulo pulote, laso logo lonte ison bak ahormu ako nangpavan thuji aphan. Lapen nangli selip along jeneba ladak along son 20 bak nam pusi lapu tok-etpo, nangli laso ketok selip along bong setame nangliphan ador abang asap nangpa-ongchet lapuson ta do-i. Anke laso po emethang chelakha nangpo la-an la-an pulote o ladak abangke ador nangpai o tenedetlo. Pupo laso apoisa abang ephai voivelo, kopine ahormu van nangdetpo. Lapondet noi to, jo lapuson do. Bak kali setame apoisa le longlok pusitame ilitum la ephong pen batai hini kedam nangkoklo ke. Jo lapuson ta neli ke, kepho-onglo, kachetong-onglo. Jo lapuson do. O keklem abangke pini dukan bipo. Ekuvet 5000 ahormu vanpo. 5000 ahormu vanpo. Adim abang ke ekdom pu bi-opo ahormu abang ke. Anke ladak along ke kecho ahormu ba kechemat ahormu saide. Po adhek along ke laso ahormu abang ke keram dampo. Adhek along ke amethang adak dak pensi chechobompo. Chechobompo. Anke laso along kecheng ko ko ke bahari adukan the-opo. Po anke pijo pijo pen lo pulote adukan chinghapchek entik. Laso kachinghapchek abang ke lalo. Hala keram along ta adhek along ke dam-opo. Idon se irap saidepo, hala pipe ta hingnopo, laso lok ta anke pinangkokpo. Hala pu along ta keram damjuipo. Anke apoisa abang ke amethang ta chobompo, ahormu abang nang-avebompo. An abang ke kopu pen lone, kopu pen lone po. Adukan abang ke chinghapchek, chinghapchek si lasonsi ilitum along abang ke akhei along abang ke-ong. Lasi neli jongjong neli methang pen non keklem a-experience pen pulo tangte neli ta 60 vet pensi klem. Labangso a-60 keklem pen la non 60 vet pen ahormu la-an, sada ta la-an, biri ta la-an pulote keram along abang la-an damjuilo, la-an abang ke ali dolo. Lapen la-an ahormu dolang. Labangso abang arnivang ta mane chelakhaver nai. Chelakhaver ra laso abang asap sap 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 arnivang ta pan me kepabat aphan lok abang si matha nai. Imu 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 talo pu ason, lasi laso abang asap sap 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 pen lote thevekji. Laso angbong along ining ta chepaningding un-e. Ajat setame iphan ikether non, ikehap non, iramdet ta ramdetlo pu alang. Mo arnisi ke bang ta nangchipiji bo. Laso aning abang kamatha pon thirthip do nai, chepaningding pon nai, lalo pulote klem pon un. Klem pon un, aphrang chingthur pon un. Neli jongjong non keklem pon ateng ke. Thelo neli hala neli novet 87 pen chenglok pen neli 1997 lake ningkan 10 neli novet si kedolo, lapen neli novet si pu choklemlo. Ta non hem asor chiridet pen osomar atum nangthe nangdingdun pen abang ke asap akejoi dolo. Lapen kadokave osomar atum hem asor atum anta nangcherapdunlo. Labang ke. Nangli, ui abang ke, nangli hem asor contribution abang thipik, jalo thipik. Oh, oi, oi. Mane ason kaprek abang ke itum ke choklem thekthedetlo. Lasi lapensi itum ke chepangreng-ilo apot. Lasi inut a-customer kevanglo pulote, laso customer kevang ke arnam si kevanglo pura matha nangpo. Apotsi laso aphan aning pangsam pon jinje aphan. Lasi pidun pame nangpo, pajirdun pame nangpo, ilam sam pen dodun nangpo, bang le ajat le ipu tikang seta chechakdun nangpo. Laso si osomar aphan ta than pulo, hem asor aphan ta neli methang ta lapulo, lasi nangcherapdunlo kadokave ta. Lasi ison abang, lasi ilitum along do, adhek along abang ke pini ahormu abang van-opo mane ador abang. Bepar along abang arnisi abang ke pini abang ke hajira avedet tahai, ba penap abang ke ako hajira kedo tahai. Lasi keklem pon dukan kedo along abang. Mane hala sabun along aduli, hala sang along sikai si, jenba sangphrot along sikai si, pini kadokave pen pu pangrum pangrum konane along sikai si, hini hini kadokave pen pu pangrum si arnisi 100 ba 150, 200 pu seta hajira abang ke mane chepapleng pon nangpo. Lasi laso logot sang setame ba ajat ahormu along setame hala dak angbong chevan nangpo, bojar pen ko-ansi nangkenam ma laso ador abang pen pu setame hala customer, inut a-customer vanglo pulote ladak alogot kenam ador pen jenba sikai si bak le abat long pu seta. Ba kali pulote kenam ador thot pu seta laso amonit aphan pidundet nangpo. penap aning sam pen pulote ako penap nangnamthupo. Ako laso ahormu abang jongsi la-an ante la-an ador nangji pulote ahormu abang nangnedetpo, ingchong chepathubupo, lake hajira ta chelonglelo. Nam abang ta avedetpo. Lasi bepar along abang pulo tangte la kadokave along pen asap, along pen asap si hajira abangke methang hajira aphan chepapleng nangpo, lapen hala ahormu abang, laso ahormu ke aban lo, laso ahormu akimi lo, laso ahormu jongsi nelo pulote non amat kenang nangji pulote ador pen ba ador jumchet pen ta jordet nangpo. Jordet nangpo. Jo, lapuson lo si pulo tangte bepar along abangke mane klempon thekthedetji. Ne non keklempon bom anang ba idea kelong abangke. Pini KAT News kelang arat do-an aphan isi kepachini kangtung abang lahelo, neli ahin pen. Ilitum emethang alongri along, emethang jongsi cherai nangji pulo tangte i-an van lo. Ilitum ko-an ma ilitum atangka, ilitum bang arideng along jongsi padamdeji, emethang along dun nangji pulo tangte, pini ilitum jasemet pet, adhek atum ke voreng aphan loksi choton prong, adhek atum ke thika contract aphan loksi kachoton. Lasi laso abang ta klempon nangpo, setame jasemet pet neli jongjung neli ahin pen kamatha abangke, ilitum bepar beha kachojor kecholang abang ilitum akhei abang mane klempon chihung-o nangla. Lasi laso kachihung-o abang neli kadokave pini rat aphan pachinipon kangtung ke, la akhi adat kedo kethe kere keplang kephi pu atum an atum abang ta bhari kethedung kethedung adukan. Non ilitum ke Diphu ahithi alongsi choton pronglo. Lasi ilitum amonit atum ta bhari bhari a wholesale bira agency amokha endun lote, ilitum amonit atum ta haladak along namdunlo pul, chonamlo pulote emethang amonit po, ador ta asap o kachinghon abangke emethang amonit pulote dochetpo, anbang lote ilitum chojor cholang ahin anat abang asap ilitum akhei abang paprangdun chetji ma pusi neli kamatha lapen kethe kere lapen la ene sakuri bakuri longle atum seta ning chepoi era kachojor kecholang abang mane chitu asonte mesenji pusi neli ahin pen matha lapen ining kedingpon lapen kadokave setame keklempon mane pijo pen ining abang bang chonchol po bostu mane ining kapherphar abang avedet, klempon thippo lapen laso pensi ne kai seta chepajangpo pulo tangte ilitum setame reng un. Athe bang kengsang atum ta pini sakuri del lake klem-et kalilo. Chojor cholang pen loksi bang ta piso oso kechepangreng-ilo. Lasi neli ahin pen kadokave Karbi arat aphan chojor cholang pen ta itum chepangreng-i un. Lasi ilitum ta mane chojor cholang ahin ta chihungdun nangji, charlidun nangji pu neli lasi la-ansi pachinipon Karbi akhei aphan. Kardom. Kardom.